kui Boriss Lehtla on igas Eestimaa nurgas nagu oma mees, kui tema tuleb, siis tal on kuu selgas ja tähed on tema pead siis ja juustesse põimitud. Aga peaaegu samamoodi kuu selgas ja päike kaenlas tuleb ka siit lähedalt üks Lihula mees, üks noor mees, keda võibolla liiga paljud ei tunne, kuid need, kes tunnevad, teavad, et see on kvaliteet. Ja selle mehe nimeks on Andri Lobjakas! Ja lood, mis nüüd kõlavad, on teile kindlasti tuttavamad, kui nad juba kõlavad. Kui autoreid välja hõigata, siis võibolla, noh, Kustas Kikkerpu nimi ütleb teile, aga meil te Santose nimi võibolla ei ütle midagi, aga Viis ütleb see eest väga palju. Ardo Juhkov kunagi on selle kuulsaks laulnud, ma siia jääks. Ja pärast seda, noh, te kuulete, mis siis pärast seda on. Tere õhtus ka minu poolt. Need lauljad, kes siin enne mind oli ja pärast mind tulevad, nemad on ju õppinud lauljad, aga mina olen ise hakanud sossepp. Ma loodan, et siit midagi tuleb. Ja ma usun, et teile ka järsku meeldib see. Saatuse tahtel on minu kolm laulu, mis ma täna õhtu esitan. Kas siis esitaja või autor juba kahjuks meie hulgast lahkunud. Ja sellega seoses mul on üks talisman kaasas, mille omanik on ka juba 22 aastat meie hulgast lahkunud. Ma loodan, et see talisman toob mulle täna õnne ja see talisman on Mati Nuude originaalpintsak. Aga minu kaks esimest lugu, Ardo Juhkovi Minnes kodunt ja teise nime ma ei pea ütlema. Kodust läksin siis, kui poisi ohtu olin veel. Kutsus maailm lai ja meelitasid kaugete, kõik kaugete. Olid lahti ees. Põlle siilu peitis pisaraid mu ema hea. Isa vaikis vaitsest viimne poeg ta laste seas. Läks teele siit, kustus lootuskiir. Tunda helinat, mis rinnas on siis, kui kevad päike kodu õuelt lume viin. Kui nüüd veel saaks ma käia karja teid, kus kaste on maas, ei enam laia ilma iialma lähe. Kogu eluks siia jääks, ma siia jääks. Neiu nooruke, kes kodu külla maha jäi. Aastaid ootas, iga päev ta rongil vastas käis, kuidas jäta. Sest ei tulnud maa. Kevad saavutas on nõite lumes toome puud. Oleks tiivad mul ja taevasse mind tõstaks tuud. Ma lendaks siis koju tagasi. Ja
aial ma läheks, vaid kogu eluks siia jääks, ma siia jääks. Kui nüüd veel saaks ma olla lapse põlve mängude maa ja tunda helinat, mis rinnas on siis, kui kevad päike kodu õuelt lume viis. Laia ilma hial ma läheks, vaid kogu eluks siia jääks, ma siia Ja järgmine lugu vajab suurt sissejuhatust, sest see lugu võib olla paljudele just kui tuttav, teistele ülituttav, kolmandatele liiga tuttav. Nimelt Kihnu Virve on võrratu meister. Kihnu Virve, Virve kuuled sealt ülevalt. Ja Virve kuuleb sealt, naerab oma heleda healega. Ja on väga rõõmus selle üle, et tema merepidu lauldakse igal pool kogu aeg ja sellest on saanud just kui rahvaviis. Ja mul on tõesti hea meel siin laval praegusel hetkel. Ma kuulen natukene Mati Nuude tämbrit ja ma näen Mati Nuude pintsakut. Ja tuleb välja, et selle sees ei olegi Mati Nuude, vaid on Andri Lobjakas taas kord. Saavad ranna, kuna päikese loojangu eel. Tuule keerises jõuavad randa, valged lained, mis murduvad teel. Meri on, meri jääb, meri olema peab, laine laksudes rannale lööb. Tihti juhtub ta nii, meri pidu peab siin, laine tühina randuvad siis. Tühina randuvad siis. Sinimeri su vahumsel pinnal, näki neid seal tantsimas näed. Ja meri on sünge kui hauas, ei tähti seal vilkumas näed. Meri on, meri jääb, meri olema peab, laine laksudes rannale lööb. Kiki juhtub ka nii, meri pidu peab siin. Laine tühina randuvad siis. Tihti juhtub ka nii, meri pidu peab siin. Laine tühina randuvad siis. Näkine iun saab merelainete sügavas vees. Vesi roosides punutud pahela, minu ümber sa armutud seot. Teie kord! Püsti kõik! Be
randuvad siis. Tihti juhtub ka nii, meri pidu peab siin, vai ne tõminal randuvad siis. Aitäh teile! Andri Lobjakas! Virve! Ühendatud koorid! Ja kui mõni tähelepanelikum silm ja teravam kõrv tabas ära, siis te kindlasti kuulsite ühte heli, mis on väga eestilik ja see oli depostiilis Eesti lõõtspili heli, mida Henri Vane siin taustaks mängis. Näete, milline imeline pill! See on puhas Eesti!